Биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин үтүө күнүнэн бүгүҥҥү биэриигэ. Анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэригэр агромотиватор программаннан 7 миллион солкуобайы биэриэхтэрэ. Тыа сиригэр суол-иис, уот-күөс уонна медицина хааччыйыыта тупсуохтаах. Саҥа национальнай барыллар туһунан бүгүҥҥү биэриигэ кэпсиэхпит. Бүлүү улууһун Баппаҕаайы нэһилиэгэ Доруобай нэһилиэк республикатааҕы бырайыакка киирэн ситиһиилээхтик үлэлиир. Анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэригэр агромотиватор программаннан 7 миллион солкуобайы биэриэхтэрэ. Бу туһунан дойду премьер-министрэ Михаил Мишустин иһитиннэрдэ. Саппааска барбыт бэтэрээннэр уонна байыаннай дьайыы кыттыылаахтара тустаах үбүнэн өйөбүлү тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр бэйэ дьыалатын арынарга ылыахтара. Хороҕор муостааҕы иитии эт, үүт бородууксуйатын оҥорон таһаарыы гранна 7 миллион солкуобайга диэри тэҥнэһиэ. Онтон агробизнес атын хайысхаларыгар 5 миллиоҥҥа диэри ылыахха сөп. Тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга туһуламмыт судаарыстыбаннай өйөбүлү Владимир Путин сорудаҕын учуоттаан оҥордулар. Граҥҥа бырайыактары сыаналаан сүүмэрдээһини регионнааҕы хамыыһыйа ыытыаҕа. Россияҕа бастакы национальнай барыллар 19 сыл анараа өттүгэр саҕаламмыттара. Оччолорго доруобуйа, үөрэхтээһин, агропромышленнай комплексы сайыннарыы бырайыактарынан үлэ барбыта, салгыы суолга-иискэ, экологияҕа, дьиэни-уоту тутууга сыһыаннаахтар эбиллэн барбыттара. Онтон быйылгы уларыйыылары Екатерина Мосова сырдатар. Саҥа сылтан саҥа хардыы, саҥа сорук, үлэ-хамнас экономикаттан саҕалаан экологияҕа тиийэн сүрбэ национальнай барылынан сүрүннэниэҕэ. Мантан 19-а номнуо тохсунньу ыйтан үлэҕэ киирбитинэн барыаҕа. Уопсайынан, саҥа национальнай барыллары толорууга 2030 сылга диэри 4 триллион солкуобай тыырыллыаҕа. Ону таһынан 13 триллион солкуобай бюджеты таһынан киириэхтээх. Демография политикатын уруккуттан тупсарарга дьулуһабыт эрээри кыайтара илик. Итинтэн сылтаан оҕо төрөөһүнүн уонна ыаллары өйүүр хамсааһын лаппа кэҥиэҕэ. Дьиэ кэргэн диэн саҥа национальнай барылга 5 сыл иһигэр 17 триллион солкуобай тыырыллыаҕа. Вице-премьер Татьяна Голикова этэринэн, сыл ахсын мөлүйүөн 700 тыһыынча ыал ийэ капиталын ылыаҕа. Премьер-министр Михаил Мишустин мэктиилииринэн ордук тыа сиригэр суол-иис, уот-күөс уонна медицинэнэн хааччыйыы тупсуохтаах. Саҥа уһуйааннар, үөрэх кыһалара тутуллуохтара. Ону таһынан 6 сыл иһигэр кыра бөһүөлэктэргэ 900 киинэ саалата арыллыаҕа. Онно бюджеттан миллиард 700 мөлүйүөн угуллубут. Биир саҥа национальнай барыл көхтөөх олоҕу уһатыы диэн ааттаах, өскөтүн барыта табылыннаҕына, киһи олоҕун орто уһуна 78 сааска тэҥнэһиэхтээх. Дьэ доруобуйа харыстабылын салаатыгар 3 тыһыынча тутуу оҥоһуллуоҕа, өссө 7 тыһыынча балыыһаны, биэлсэр пуунун саҥардыахтара, өрөмүөннүөхтэрэ, 54 тыһыынча саҥа кыахтаах тэриллэри аҕалыахтара. Быйылгыттан олоххо анаан инфраструктура диэн саҥа барыл сүрүннэниэҕэ. Көнө суол-иис тыргылларын туһугар 8 триллионтан тахса суумма көрүллүөҕэ. Ол аата регионнар суолларын 60 бырыһыана нуормаҕа дьүөрэлэһэр буолуохтаах. Онтон федеральнай суолталаах айан суола 85% лаппа тупсуохтаах. Биир улахан национальнай барыл экономикаҕа туһуланна. Онно олоҕуран алын уонна орто урбаан өрө тардыллан дьыалабыай сыһыан бөҕөргүөҕэ. Дьоҕус технологическай хампаанньалары ойуччу тутан өйүөхтэрэ. Онтон туризмы ыллахха саҥа гостиницалары тутуохтара уонна 9 региоҥҥа аныгылыы тупсаҕай курортары арыйыахтара. Россия аҕыс национальнай барыла дойду технология өттүнэн баһылыыр-көһүлүүр оруолланарыгар бөҕө тирэҕинэн буолуоҕа. Биотехнологическай продукция дэҥ эриэккэс оҥоһуллар металл уһаарыллыаҕа, түргэн сырыылаах электропоездтар, уматык энергетика комплекстара элбиэхтэрэ. Екатерина Носова, Дьокуускай. Быйыл тохсунньу ыйтан искэн ыарыыны дьиэттэн эмтииргэ саҥа быраабылалар олоххо киирдилэр. Быйылгаттан онколог кабинеттара итиэннэ салаалара республикатааҕы искэн ыарыытын эмтиир диспансерын салалтатынан үлэлиэхтэрэ. Билигин республика үрдүнэн амбулаторнай онкологическай көмө киинин 14 филиала үлэлиир, онон мантан ыла терапевт пациены Дьокуускайдааҕы онкодиспансерга буолбакка балыыһа иһинэн үлэлиир кииҥҥэ эмтэтэ ыытыаҕа. 2019 сыллаахха Центр амбулаторной онкологической помощи центральнай районнай балыыһаларга, куорат поликлиникаларыгар тэриллибиттэрэ. Бу сылтан централизация буолла. Централизация, конечно же, биллэрин курдук сыала элбэх. Ол курдук куорат дьоно, район дьоно более качественнай эмтэниини эмтэнииннэн хааччыллайыларыгар уонна диагностика тупсарыгар ананар. Нэһилиэнньэ чэгиэн-чэбдик турукка талаһыытын күүһүрдэр сыаллаах оптуорунньук Доруобуйа күнэ диэн бырайыак Үөһээ Бүлүү улууһугар 2024 сыл балаҕан ыйыттан саҕаламмыта. Хас оптуорунньук аайы тэрилтэлэргэ оҕолоруттан аҕам саастарыгар тиийэ, нэһилиэнньэ бары араҥатын хабан араас хайысхалаах тэрээһиннэр буолаллар. Маны тэҥэ хас биирдии тэрилтэ коллективтарын көҕүлээн, үлэ миэстэтигэр эмиэ чэбдигирдэр тэрээһиннэри ыытар. Балыыһа специалистэрэ лекция ааҕаллар, общественниктар сатыыр дьоҕурдарын үллэстэллэр. Холобур, бүгүн киин библиотекаҕа сүһүөххэ аналлаах гимнастиканы Вера Андреева ыытта. Кини бэйэтэ үөрэнэн, дьону дьарыктаабыта икки сыл буолла. Икки сылы быһа хастаах дьоннорго бэйэм үлэлиир сирбэр ыҥыраммын дьарыктыыр этибит. Үс хоһоҥҥо эмиэ дьарыктана сылдьыбыппыт. Специально туох кабинет биэрбиттэрэ. Онтон пандемия буолтун кэннэ тохтообуппут. Онтон быйыл буоллаҕына былырыын эмиэ били бэйэбит группабытыгар эмиэ дьарыктанар этибит. Былырыын бу быйыл буоллаҕына библиотекаҕа ыҥыран ылбыттара уонна бу вторник аайы ыытабын. Урут мин хаастаахтарга эрэ гынар этим эт. Онтон билигин бары эдэрдэр кытта баар буоллулар. Онон үчүгэй. Уонна били астыналлар, вторник күннэрин кэтэһэллэр. Бүлүү улууһун Баппаҕаайы нэһилиэгэ Доруобай нэһилиэк республикатааҕы бырайыакка киирэн күн бүгүн ситиһиилээхтик үлэлиир. Бу итинэн манна материальнай-техническай базаны бөҕөргөтүүгэ, спортивнай инвентарынан хааччыллыыга үлэ барда. Ону кытта уһун үйэлэниигэ олохтоох нэһилиэнньэни спорка, чөл олоххо угуйууга болҕомто ууруллар. Бүлүүтээҕи коллегаларбыт бэлэмнээбит сюжетыгар. Баппаҕаайы нэһилиэгэр 1989 сыллаахха үлэҕэ киирбит спортивнай зал хаарбах туруктанан өр кэмҥэ үлэлиир-үлэлээбэт турбута. Ол да буоллар олохтоох нэһилиэнньэ чөл олоҕу өрө тутан, эдэрдиин-эмэнниин манна спордунан көхтөөхтүк дьарыктанан кэллилэр. Онтон бу үс сыллааҕыта залга капитальнай өрөмүөн ыытыллан, күн бүгүн манна сарсыардаттан эрчиллии. Биһиги оттон чөл олох диэни тутуһаммыт куруук хаамыынан дьарыктанабыт. Скандинавскай уонна көннөрү билигин салгыҥҥа, сибиэһэй салгыҥҥа биир чаас иһинэн дэриэбинэбит кытыытыгар хаамарбытын ордоробут. Уонна оттон бу спорт залга буолар тэрээһиннэргэ сылдьа сатыыбыт, көрөбүт. Упражнениеларга эҥин ити эдэр кыргыттар үөрэтэллэригэр эмиэ сылдьыһабыт. Хаамыынан дьарыктаммытым үһүс сыл. Бу кыһыҥҥы бириэмэҕэ сайын буоллаҕына эмиэ хаамабын, айылҕаҕа сылдьарбын сөбүлүүбүн. Түөрт сылтан бэттэх манна доруобай нэһилиэк бырайыак ситиһиилээхтик үлэлиир. Бу иитинэн материальнай-техническай базаны бөҕөргөтүүгэ, спортивнай инвентарынан хааччыллыыга үлэ барда, ону кытта уһун үйэлэниигэ, эдэр ыччаты спортка угуйууга болҕомто ууруллар. Бу проект чэрчитинэн отон спортивнай инвентардарынан, мээчиктэринэн, медалларынан, грамоталарынан, кубоктарынан уонна инструктордарга единой спортивной форманан хааччыйбыттара. 2023 сыллаахха бу заочнай күрэхтэһиигэ кыттыыппыт Баппаҕай нэһилиэгэ. Бу проект чэрчитинэн лучший наследие диэн онно 100 нэһилиэктэн 10 финалист нэһилиэктэргэ киирбиппит. Үчүгэй көрдөрүүлээх күрэхтэһэ дьабыт. Биһи нэһилиэк ыччата, дьоно-сэргэтэ бары физкультуранан уонна спордунан утумнаахтык дьарыктаналлар. Саха сиригэр 2021 сыллаахха олоххо киирбит доруобай нэһилиэк бырайыакка республика сүүс нэһилиэгэ киирэн, күн бүгүн чөл олоҕу, уһун үйэлэниини итиэннэ маассабай спорду тарҕатыыга ыытыллар үлэ үтүө түмүктэри көрдөрдө. Онтон Бүлүү улууһугар бу бырайыак алта нэһилиэккэ үлэлиир. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа. Таҥха таҥхаланар билгэ билгэлэнэр кэм саҕаланна. Бу кэмҥэ дьылҕа хаан орто дойдуга ордук чугаһыыр, ол иһин киһи этэ-хаана бүтэйдии сэрэйэр дьоҕура күүһүрэр. Бэҕэһээҥҥиттэн Арчы дьиэтигэр таҥха тардаллар, айылҕалаах дьон инникини сэрэбиэйдииллэр, айыыттан-хараттан ыраастыыллар, сыыһа туора бараары гыммыттары уоскутан, көхсүлэрин кэҥэтэн сүбэлээн-амалаан биэрэллэр. Онтон таҥха оонньуулара элбэх, сорох дьон түөрэх быраҕар, этэрбэс хаамтарар, инньэннэн сылыктанар. Онтон былыр сүллүүкүн иһиллииллэрэ. сүүрдэллэрэ, сэргэ миинэллэрэ, остуол хаамтараллара. Уопсайынан тохсунньу сэттис күнүттэн уон тоҕуһугар диэри айдаарар, айманар, таһырдьа таҥаһы ыйыыр, киэһэтин түннүгү аһаҕас хаалларар сатаммат. Биһи кыра эрдэхпитинэ аҕабыт саха балаҕанын олорбуппут. Онно түн түннүк хас түннүк аайы кириэс турар этэ. Тымтыгын тымтыгын оҥорон уонна буоллаҕына ааммытыгар сылгы тугун төбөт хараҕын оҥон ыланнар онно абааһы киирбэтин диэннэр тоҥорон иһэллэр этэ. Ол биир туохтара ол этэ. Онно холобура наһаа киирэн тахсан тугу ыарыыны киллэриэхтэрэ диэн онто куттаналлар этэ. Кинилэр иккиэн ааттара уонна араспаанньалара дьүөрэлии. Таатта улууһун олохтоохторо Тимир Уһа Иван Табунанов уонна ураты эйгэлээх эмиэ Иван Табунанов дьонун-сэргэтин үөрдэр, сэргэхситэр айылгылаахтар. Икки Уйбааны кытта биһиги устар бөлөхпүт көрсөн кэпсэттэ. Ийэтин өттүнэн ыччат уустарыттан тардыыта таайан маһынан дьарыктана сылдьыбыт Иван Табунанов 2007-8 сыллартан тимиргэ ылсан билигин биллэр уус. Дьиэтигэр биир хоһу чөкөтүк кыһа оҥостон күннэтэ чапчыйан охсон, биир үксүн алтантан эгэлгэ элбэҕи айан таһаарар. Бу күннэргэ биир улахан үлэҕэр Манчаары оонньууларын көрсө оҕо ымыытын, түөс симэҕин, харысхаллары, хаар ачыкытын оҥорууга үлүһүйэ ылсыахтаах. Таһырдьаттан дьиэ кидаана урбат буолааллар. Уу бириэмэ оруобуна кэтиллэр. Чарапчы. Билэн оҥороллор. Именно бу алтан диэн бутах буолду. Муос, мас чабартаттан оҥороллор. Кыра омуктарга курдук дьоҥҥо барыларыгар баар. Анчаары кини улахан оҥоһуктары ылсыбаппы бу кыралары оҥоро сылдьабын. Улахаҥҥа бириэмэ бараала буллаһараас. Ыйга биоһунуну устуканы оҥордохпуна успейдыбын дьиэ курдук буолан тахсар. Иван Табунанов Амыдайа Иван Табунанов тэлгэһэтигэр бар дьону үөрдэ Саҥа дьыл күннэригэр тыыннаах харыйа араас уотунан дьиримнии оонньоото. Доҕоро Руслан Платонов тыл көтөҕөн, харахха ойууланан көстүбүт кэрэни Иван ини-бии Русланнаах Юрийы кытта уталыппакка сонно тута олоххо киллэрбиттэр. 100 миэтэрэ уһуннаах гирлянданан харыйаны эргиччи симээн, уотунан сандаардан, Эбии талахтары дьиэни эмиэ киэргэтэн, билигин бу кэрэ ааһар дьону саҥа аллата ыраахтан күндээрэ күлүмнүүр. Дьон үөрбүтэ, дьон үөрбүт санаата иһин биир бу тэлгээһигэр өр баайа маннык тууйуллан, били соҕотохсуйан турбут туох, билин бэйэм туохпунан көрүүбүнэн, бэйэм ис санаабынан хайаатахпына олох үөрбүт курдук. Аны биир туохпут баар холобур билин эһиил өссө бу аттыыр итиннэ гречан харыйалар бааллар. Ону өссө эһиил уол онно өссө хайыахпыт диэн, иилиэхпит диэн. Оччоҕуна өссө үчүгэйдик көстүө диэн бэйэтэ онну былаанныы сылдьар. Үс харыйа буолар. Аа, оччоҕуна үс харыйаҕа гирлянда илиннэн өссө көстүүтэ атын буолар. Уус Амматтан төрүттээх биир хааннаах Уйбаан Табунановтар иккиэн бу курдук кэрэни кэрэхсиир, айар-тутар майгылаахтар, туох эрэ саҥанан, соһуччунан дьону үөрдэ сырыттарбын диэн бүччүм бүөм санаалаахтар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Күнүскү сонуммут итинник этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.